Ya acá, buenas noches, ¿cómo está? ¿Todo bien? Tengo una pregunta, para que estoy buscando un lugar que llama hamburguesas Y tú, tonto cabrón, que me ves. Lucumaní. Lucumaní. Sí, una hamburguesa bacana, pero Lucumaní. Lucumaní. Ahora escucho eso. ¿Cómo? No, pero eso aquí que me da como un dolor acá, pero no, estoy buscando las hamburguesas, no las he visto, las hamburguesas. En esta parte me agacho a recoger algo, pero no hay nada. No. Mortandela. Sí. Eso sí es de gangsters, de gangsters. Fíjate que cogió por... Alex, vale, todo bien, muchas gracias. Qué pena ahí la disculpa. Todo bien, todo bien.